Ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yosavita Wilima ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. University ya Stevens Institute of Technology ya mdziko la United States yapereka ulemu wapadera kwa President Chakwera chifukwa choonetsa kuzipereka kwake pokweza ntchito za luso la makono. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations omwe ukuchitika mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 14. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wayamika a University ya Stevens Institute of Technology chifukwa choonetsa kuzipereka pokweza ntchito za luso la makono pakati pa maiko a Africa ndi dziko la United States pomagawana nzeru. Dr. Chakwera amayankhula izi pa msonkhano wachiwiri wa pachaka wa maiko a Africa wa Africa US Presidential Forum omwe unachitikira ku New Jersey mdziko la United States pomwe maiko akuyembekezeka kuyamba msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Pakadali pano university yapereka ulemu wapadera kwa President Chakwera chifukwa cholimbikitsa maphunziro pakati pa achinyamata. Mayeso Chikhadzula akufotokoza. Mawu ake atalandira ulemu wapaderawo pamodzi ndi atsogoleri amuno mu Africa komanso mfumu. President Chakwera anati mkumanowu ndi ofunika kwambiri chifukwa kupereka mwayi wopereka kuthekera pakati pa achinyamata okhala ndi luso la maphunziro a sayansi, makina a internet komanso kugwiritsa ntchito nzeru zozama za makina a internetiwa masamu komanso kulimbikitsa achinyamata azipeza mwayi wa ntchito zomwe zingakweze maiko amuno mu Africa. Dr. Chakwera anati nzosangalatsa kuona kuti amalawi ena apindula kwambiri ndi mwayi wa maphunzirowa kudzera ku sukuluyi. Mawu ake mkulu wa Stevens Institute of Technology Dr. Nariman Favadin anati mkumanowu omwe akonza limodzi ndi Anicotech Center of Excellence amangofuna kuonetsa poyera kudzipereka kwawo polimbikitsa luso la makina amakono komanso kukweza Africa kuti apite patsogolo pa ntchito za luso. Iwo anati msonkhano cholinga chake chachikulu chinalinso kufuna kulimbikitsa ubale pa ntchito za maphunziro a luso la makono pakati pa dziko la United States of America ndi maiko a mu Africa. Ena mwa anthu omwe analandira ulemu wapaderawo kuphatikizapo President wakale wa dziko la Malawi opuma Dr. Joyce Banda, a Julius Maada Bio, President wa Sierra Leone King Taki Tsuru II, President wa chigawo cha dziko la Ghana komanso chipiliro chisawo wa dziko la Malawi yemwe amusankha kukhala kazembe oyimira amayi anzake komanso ophunzira ena omwe ndi olimbika kwambiri polimbikitsa anzawo. Stevens Institute of Technology ndi sukulu imodzi yomwe imalimbikitsa kwambiri kafukufuku komanso kuonetsa luso la makono kupita patsogolo ku Hoboken chigawo cha New Jersey, ndipo mbiri yake ndi olimbikitsa kwambiri achinyamata kupeza luso losiyanasiyana. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, United States of America. Akatswiri ena ati msonkhano wa namba 79 wa bungwe la United Nations General Assembly unga ndi ofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lilimbikitse mgwirizano wake wa pa dziko lonse makamaka m'magawo ofunika kwambiri a zaulimi, zokopa alendo ndi migodi mwa zina. Akatswiriwa apempha nthumwi za Malawi kuunga kuti zigwiritse ntchito mwayiwu. Nayu Blessings Cheleuka ndi nkhani yonse. Malinga ndi katswiri wa zautsogoleri ndi ufulu wa chibadwidwe Aundule Mwakasungula, msonkhano wa atsogoleri a dziko lonse ukupereka mwayi wapadera ku dziko la Malawi kuti liwonetsere zomwe likufuna mdziko muno komanso kulimbikitsa maiko ndi mabungwe ena kuti agwire ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Amwakasungula atsindika kuti kupezeka kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi kofunika kwambiri kuonetsetsa kuti mawu a Malawi amveka pa dziko lonse. Tikumvanso kuti mtsogoleri wa dziko lino akhalanso ndi msonkhano wa abwenzi a Malawi. Izi zithandiza kwambiri kuti
aone kuti Malawi angatithandize bwanji makamaka ku nkhani ya zachuma komanso nkhani ya malonda madera osiyanasiyana kuti zithandize kupitisa patsogolo chitukuko dziko lathu la Malawi. Ndeno pofunikira kwambiri kuti ngati dziko tisaone kutenga nawo mbali kwa president ku msonkhano umenewu mwandale. Tione ndithu kuti msonkhano umenewu ndofunikira kuti maiko amve mavuto amene tili nawo ngati dziko komanso kuti angatithandize bwanji, chifukwa ndi msonkhano umene ukuona zabwino za mtsogolo komanso kuthandiza kuti dziko lathu lingapite bwanji patsogolo makamaka ku nkhani ya zachuma komanso nkhani ya za chitukuko. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Forum for National Development FND Afraison Chodzi iwo atsimikiza zakufunikira kwa kupezeka kwa President Chakwera ku UNGA. Pali ndondomeko zingapo zimene a president apanga line kumana ndi anthu oti mwina athutheza ma projects nazotero kumana ndi ma president amaiko ena leto kuliba kuti zimene pamene koko pobwera ndithu English amati value for money kuda kuti mamiti posakhala kupanga atibweretsera zina ndi zina zitukuko komanso mwina kuthani nkhani ya njala ndi zina zimene amalawi kumana nazo. Msonkhano wa UNGA ndi msonkhano waukulu umene ma president ambiri pa dziko lapansi amapita. Nde ena afe timanena kuti mwina president wina kwasapite kopano ngati kakhansonkhano ngati avingonani kuoyenera kuti apite makamaka panopa pane Malawi kumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti mwina akapita akatha kumana ndazi zawo komanso kumana ndo atuthandiza kuti mwina mavuto amene tikumana nawo ngati nkhani ya njala ithetse. Nde ndikuona ngati kwa ine pa nthawi inoyo palibe pofunika kuti apite a president kuti amangire delegation imeneyi chifukwa kuti kawiri zimakhala zophweka a president amaona president zawo ndi kukambirana amene angathandizane paokha kusiyana kuti mwina kwati muzendera komenda a president. Pa msonkhanowu President Chakwera akuyembekezeka kukumana ndi atsogoleri a maiko komanso mabungwe osiyanasiyana zomwe zitha kutsegula njira yothandiza kuti chuma cha Malawi chitukuke. Msonkhano wa UNGA mwazina umayang'ana kwambiri zovuta zomwe zikuchitika pa dziko lonse kuphatikizapo kusintha kwa nyengo, umphawi ndi ufulu wa anthu. Blessings Chereuka, MBC. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ndondomeko yatsopano yotukula ntchito za ulimi wa mpunga potsatira kutha kwa ndondomeko yoyamba mchaka cha 2018. Ndondomekoyi yomwe ifike kumapeto mchaka cha 2030 ikuyembekezeka kuchulukitsa mpunga omwe dziko lino limakolola kuchoka pa matani 147,000 kufika pa matani 330,000 pa chaka. Trust Office ali ndi ripoti. Ndondomeko yatsopanoyi ikuunika momwe dziko lino lingathanirane ndi mavuto akuchepa chonde nthaka, kupeza mbewu zoyenera komanso kuchulukitsa malo omwe dziko lino limagwiritsa ntchito pa ulimi wa mpunga ndinso kuti zokolola zifike pa 5 tons m'malo mwa 2 tons ya mpunga pa hekta yomwe dziko lino limapeza. Nduna yoona za ulimi a Sam Kawale apempha akatswiri za ulimiwa kuti achite chotheka kuti alimi azipeza 10 tons ya mpunga pa hekta ngati njira imodzi yochulukitsira chakudya komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Tili ndi zinthu zimene zikhoza kutiyenereza kuti tikafike pa 10 tanipo. Choyamba pafunika tigwiritse ntchito fertilizer yoyenerera. Ndi chifukwa chake ku nduna wa za ulimi tikuonetsetsa kuti mulimi aliyense panopa azigwiritsa ntchito organic fertilizer amenenso muli lime kuti mbewu zathu zikhale zobereka bwino kwambiri. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bunge la JICA Kazuhiro Tambara watsindika kuti kuchulukitsa mpunga omwe dziko lino limapeza kuthandizira kwambiri kuchepetsa umphawi komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Bunge la JICA mogwirizana ndi bunge la Coalition of African Rice Development CAD likugwira ntchito ndi maiko a Africa kuti maikowa achulukitse mpunga omwe amapeza kuchoka pa 28 million tons pa chaka kufika pa 56 million tons pa chaka pofika mchaka cha 2030. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 14 mnyumbayi. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda ati sabata zinayi zomwe akhala akuchita zokambirana zawo zinthu zakhala zikuyenda bwino ndipo ati mabilowa athandizira kuonetsetsa kuti akuwatumikira Amalawi
moyenera. Komabe mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumbayi a George Chaponda ati boma likuchedwetsa kukambirana ndi kuvomereza mabilo ena omwenso ndi ofunika kwambiri. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda ati ngakhale mabilo ambiri adutsa mnyumbayi, pamafunika kuti nyumbayi idzipereka nthawi yokwanira kuti awunikire bwino lomwe, yomwe ndi masiku 28 monga mwa malamulo. Achaponda anadandaula kutinso mbali yawo sinakwanitse kufunsa mafunso onse omwe anali nawo. Zinthu zina zimene zikuchitika mdziko muno ngati nkhani ya imfa imene inachitika ku Chikangawa, pamafuna kuti nkhani imene tikambe bwino ifike pa under ma standing orders, malamulo athu ama standing order, timafuna kuti nkhani imene ikambiridwe bwino pa floor ya pa house, koma izi sinaloledwe. Choncho zinalipo zinthu zambiri zimene timafuna ife ngati aku opposition kuti zifunsidwe, timve ngakhale nkhani za njala zimene timafuna kuti zikambidwe bwino. Chifukwa munthu aliyense tikuziwa kuti dziko lino akuvutika chifukwa cha njala. Mkuyankha kwake mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Richard Chimwendo Banda ati ngakhale pakhala kusemphana kwina ndi kwina, aphunguwa akwanitsa kuvomera mabilo ofunika kwambiri omwe ena mwa iwo ndi owunika za malo komanso za malonda. Achimwendo Banda ati nduna za boma zosiyanasiyana zayankhapo mafunso mnyumbayi pa ntchito zachitukuko zomwe zikuchita m'madera mwa aphungu kutsutsana ndi zomwe Achaponda anena. Kamba kamachabe komanso zopanda umboni. Ananena chonchodi a leader of opposition sinandidzidzimutsa fa sinakhulupirire kuti zichokera kwa iwo, chifukwa chonena kuti adafunsafunso iwo mbuyomo timati petition kuti ibwerera chinayi tidawalola tikuti tidziyamba zokambirana zija mmene amawatsogolera kumbuyo kwawo amati backbench leader amusowa adayima nkunena kuti a leader of opposition sanakonzeke adakatolerabe zofunikira kuti akambe pankhani. Lero atidzidzimutsa kanena kuti nkhani jadaletsedwa pamene nkhani adaletsana kwawo komweko, then madzudzula kuti yayi mukalakwitsana kwanu komweko mudzitha kungozisunga mnyumba mwanumu. Pamene nyumbayi yamaliza zokambirana zake, aphunguwa tsopano akhala kudikira msonkhano omwe udzaunike mmene chuma cha boma chayendera pa theka la chaka posachedwapa. Pamene panso nawo Amalawi akhala kudikira kuti mabilo omwe aphunguwa avomereza akhale malamulo kuti ayambe kugwira ntchito ndipo apindule nawo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. University ya Stevens Institute of Technology ya mdziko la United States yapereka ulemu wapadera kwa President Chakwera chifukwa choonetsa kudzipereka kwake pokweza ntchito za luso la makono. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly omwe ukuchitika mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 14. Mwaonatu tikamanena amakhanga ndi matama koma Maranatha tamenya tatulutsa ma highest Malawi yonse imeneyo ndi Maranatha Academy. Tikutitu 2024 MSc results ma number 1 onse achokera ku Maranatha. Dziko onse wide points ni mmodzi yekha wachokera ku Maranatha. Owen Jealousy watsika na dziko lonse highest ndi 10 points ndipo wachokeranso ku Maranatha Helen Tombozi. Tokani manja wanu kujaguza mwendera bwanji ayi musankadipireyi vuto siyeyo ndi sukulu imene analiyo tangotengani chikoma chake lero lino tamanga nayeni ku Maranatha Academy pachabe ife sitimapanga nawo za ma entrance timatenga wina aliyense. Namba zathu ndi zomwe zija 0888 993 232 0993 832
832 kapena 0991 276 273. Sukulu zathu zapamwamba: Maranatha Girls Academy kumachinjiri, Maranatha Boys Academy kumatindi, Maranatha Capital Girls Academy kulilongwe, komanso Maranatha Capital Boys Academy kumponera. Zikudikirira kuti mwana wanuyo adzakhalanso highest chaka chamawa. Zikakanika kwinaku ku Maranatha zimatheka. takulandiranso mu nkhani zathu. Chipani cha Malawi Congress MCP chati nkofunika kuti chipani chilichonse chizilemekeza ufulu wa demokrasi ndi kuchita misonkhano mwamtendere komanso mopanda zipolowe. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda anena izi mnyumba ya malamulo pomwe amayankha pempho la mtsogoleri otsutsa boma mnyumbayi a George Chaponda kuti alowererepo kuti msonkhano omwe a DPP akonza ku Mzuzu komanso a MCP ku Ikwendeni ku Mzimba pasakhale zipolowe. Achimwendo Banda ati palibe vuto kuti zipani ziwiri zichititse misonkhano kamba kuti malo omwe akuchitikira misonkhanoyo ndotalikirana makilomita 21 ndipo chipani chawo sichifuna zipolowe. Anzathu ali ndi msonkhano ku Mzuzu 22 kilometers kuchoka ku Ikwendeni ukafika ku Mzuzu. So akamanena kuti iwo akufuna ife tilepheretsa msonkhano wathu cholinga chokuti iwo apange msonkhano wawo funso nkumati Amalawi tidasankha democracy, tidasankha zipani zochuluka zilipo 52. Kodi zipani zimene zizi tingamazuzo tinu mchite msonkhano kumchite msonkhano komanso kodi tikati ndime yokwana 22 kilometers sipano kutali ndiye kuti ku airport kwatalika kwafupika tizikamba zakudowa Turnoff kuchoka kuno ndi kutali kwambiri zoti ena kupanga msonkhano wawo mwinaso wina kubweraso pakatipo achipani china opanda vuto lilonse. Tifike pamwezo ophunzira kumakhala limodzi, tifike pamwezo ophunzira kumayanjana ngakhale tilosiyana zipembedzo zipani. Palibenso mu tsiku la lero mu ndime ya lero kuti munthu wina azikapanga ziwawa. Ineyo ngati secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party ndikutsutsana ndi wina aliyense amene amadakagona amaona ngati ziwawa zizipatsidwa mpata. Achinyamata mdziko muno awalimbikitsa kukhala amtendere komanso kuonetsa kukhwima pochita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho mu Septemba chaka chamawa. Mkulu wa achinyamata mchipani cha Peoples a Aubrey Harare ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe achinyamata amakambirana mmene angapitire patsogolo pochita ndale za mtendere pa nthawi yomwe misonkhano yokopa anthu itayambe. A Harare ati chipani chawo chimalimbikitsa mtendere choncho achinyamata asatengere zochita ziwawa kunyozana kapena tsankho. Kumano unalonda achinyamata tikambirane tionesane kuti tiyenda bwanji tizipanga bwanji kuti tizifuna chani kuti ndife achinyamata sifa opulukira sifa misala sifa osungulira mito koma chimene mafuna kuti lero liti makambirane ndi achinyamata. Pa msonkhanowu panali atsogoleri achinyamata ochokera mchigawo chakumwera ndipo akuyembekezeka kukaphunzitsa anzawo zomwe agawana momwe akufotokozera gavanala wa chipani cha Peoples mchigawo chakumwera a Beston Maulidi. Chipani cha People's Party, right? Ndife antendere sifandere. That's why it is People's Party. Chipani cha anthu. University Fatu ndi People's Party chipani cha anthu chifukwa sifa ndife antendere sifa omenyana ndi anthu. Ndeni nayankhuladi kuti sitikufuna kuti wina akayime kutukwana president wa dziko la Malawi, akayime kutukwana former president, akayime kutukwana maformer president onse, akatukwane ndani. Komanso asakatukwane wina aliyense pamene akupanga naye campaign. Because nkhani yathu ife we are not fighting. Ife ngati achinyamata chifukwa tionese chisanzo chabwino kwa achinyamata kuti ife somenyana, sifa omenyana ndi anthu bwana. Ife onda anthu abwino bwino. So nimauza azinzanga kuti guys taleta kumana timafati kampirani tibe nthawi yomenyana ndi anthu yotukwana ndi anthu tionese chisanzo chabwino kwa anthu ena chonga tenachi azitisatira kuti kuli brother leader apitire brother leader akunena kuti sakufuna zotukwana zanzazi zawo. Ngaifeso chipandi chathu cha PP choyamba ngoja zathu mungoja zina zonse zimene tili nazo ndikutukula achinyamata
ndiye pamene tikuganiza kuti tikula Chinyamata tisanayambe ulendo tikuyenera kuyitanisa ayouth ngati amene wakudzera mwa director wa Chinyamata amene wa national. Ndiye izi ndizali zofunikira kuti awauze message kuti pamene tikunyamuka atabwirisa inda sanapangane apangane ndithu ndi mayouth aja kuti kodi chofunikira ndi chani. Mwatha kumva message ina imene akunena ku youth director kunena kuti safuna kupanga ma violence, safuna kupanga za chipolowe, kunena kuti iwo achite focus kuti kodi mayouth chimene chingathandize ndi chani, komanso asaziyang'anire pansi kuziwa kuti si kuti nati azinena kuti ndi asogolera amawa koma aziyang'ana kuti usogolera ndi walero. Kusonyeza kuti ndi meeting imeneyi yapangisa kuti anyamuke azindikire kuti akuyambira lero ndikuyenera kukhala usogoleri ndipo akuyenera kusunga mwambo. Kafukufuku yemwe bungwe la Institute of Public Opinion and Research aipo lachita waonetsa kuti anthu ochuluka akufuna kuti zokambirana mnyumba ya malamulo zizichitika mchichewa. Malinga ndi maganizo a anthu 60 pa 100 aliwonse, kuchita izi kuthandiza kuti anthu azitsatira zochitika mnyumbayo. Kafukufukuyu anachitika mwezi wa March chaka chino. Emmanuel Chikonso wadzanza mbiri mu ripoti hili. Ili ndi gawo loyamba la ripoti la kafukufuku yemwe adachitika m'maboma 27 mdziko muno pofuna kumva maganizo a anthu pamomwe nyumba ya malamulo imagwirira ntchito komanso momwe amaonera aphungu a ku nyumbayi pakagwiridwe kawo ka ntchito. Kafukufukuyi analunjika pa ntchito za aphungu, njira zomwe anthu amagwiritsa ntchito potsatira zochitika ku nyumba ya malamulo komanso ngati amamvetsa zochitikazi, kudzanso kuunika malonjezo a aphungu pa nkhani ya chitukuko. Apa ripotili akuti lasonyeza kuchepa kwa chikhulupiriro cha anthu pa aphungu kamba kuti akuti ambiri akulephera kukwaniritsa zomwe adalonjeza. Malinga ndi kafukufukuyi, anthu akufunitsitsanso kuti zochitika mnyumbayi zizichitika mchichewa kuti anthu azitsatira zomwe zikuchitika mnyumbayi. Profesa Michael Chasukwa ndi mkulu wa zakafukufuku ku aipo, ndipo anati akuyembekeza kuti anthu maka adindo ayilandira bwino nkhaniyi kamba kuti kafukufukuyi amangothandiza atsogoleri, anthu omwe amakonza ndondomeko za chitukuko ndi malamulo kuti adzipanga ziganizo zoyenera pogwira ntchito yawo. Mulipoti mmene maganizo anthu osiyanasiyana. Ndi ripoti lokuti titaligwiritsa ntchito bwino zinthu ziwiri zitatu zithako kusintha mdziko uno kupita pa chitsogolo. Ripoti ili laonetsa kuti zina ndi zina tikuchita bwino koma zina ndi zina zinthuso nzokuti sizikuyenda. Zina zomwe kafukufukuyi waunikanso ndi monga maganizo a anthu pa mulingo wa maphunziro a anthu maudindo a aphungu, makhansala ndi purezidenti. Ndipo anthu akuti akuganiza kuti mpando wa khansala padzikhala munthu yemwe ali ndi MSCE ngati poyambira, pomwe aphungu adzilola omwe ali ndi degree kapena diploma, ndipo purezidenti degree kupita mtsogolo kuti chitukuko chipite patsogolo. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAMU lati ndi khumbo lake kuona timu yomwe sisewera mu Super League itatenga chikho cha Castelo chaka chino. Mkulu woyang'anira mipikisano ku bungweli Agomezan Zakazaka ndi omwe anena izi lachinayi mu mzinda wa Blantyre atatha maere a ndime ya dziko lonse. Ndimeyi ndi ya matimu 64 ochokera mu Super League, maligi a mzigawo komanso m'maboma. Tuchokera mu mpikisano wina omwe tangomaliza kumene ngati Football Association Malawi, pomwe timu yomwe sisewera mu Super League yakhala yoyamba ndithu kutenga chikho chimenechi. Zomwe ni nkhani zosangalatsa zomwe zimakhala kupereka chidwi ku mipikisano ya kaphachoka. Ndeti ndi chiyembekezo kuti zimene ziso zichitike mu mpikisano umenewu kuti tione kuti matimu omwe achoka kubomawa sikuti angokhala kuti angozangopereka moni ayi kuti basi ngosewera masewera amodzi apite yayi, koma apite patali zimene zomwe zitapangisa mpikisano chaka chino kuti ukhale wapamwamba komanso omwe zakumbukiridwe mu mbiri ya masewera ampira amiyendo mdziko. Ndipo kampani ya Castelo yati nayo ikuyembekeza mpikisano wapamwamba. Alaven Chitakata ndi mkulu woona za malonda ku kampani. Taonanso matimu ambiri amene akumenyana mu district osiyana-siyana kumene ife zimatisangalatsa kwambiri chifukwa tikufuna mpira umenewu ufikire ma district osiyana-siyana. Tili kulikoma, ina ili home ground yake ndi Likoma, ina ndi kuchizumulu ya Nkaronga, kuli ma districts osiyana-siyana amene tikupezeka sote chaka chino tikafika kumene tikapange a lot of the activations amene timapanga ndikale monga a Castelo Malawi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake.
University ya Stevens Institute of Technology ya mdziko la United States yapereka ulemu wapadera kwa President Chakwera chifukwa choonetsa kuzipereka kwake pokweza ntchito za luso la makono. Akatswiri ena ati akukhulupirira kuti msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations omwe ukuchitika mdziko la America uthandiza polimbikitsa mgwirizano pakati pa dziko lino ndi maiko ena. Ndipo nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake itavomereza mabilo 14. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Madzulo abwino. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano yafika